the refreshing sweet flavors of San Miguel flavored beer. Apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz. San Miguel flavored beer na to. Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Drink responsibly. Bili na ng San Miguel flavored beer. Saktong pa-sweet lang with just the right beer buzz. Available in apple, lemon, and lychee. Drink responsibly. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Cali, everybody, every bubbly. May Cali para sa lahat. Ako, ikaw, everybody, every bubbly, pop a Cali. Si ate, si teacher at little boy, si BF, si Frenny at Mang Boy. Every bubbly, pop a Cali. Pati flavors, even bubbly. Pineapple, Cali bubbly. Apple, Cali bubbly. Light, Cali bubbly. You, me, sila sweet. Everybody, every bubbly, pop a Cali. Magnolia. Feeling good, sarap. Ako ra ba ni? Pero usahay akong mahuna-hunaan nga kulang gyud ang 24 oras para buhaton ang tanan. Trabaho, pagluto, paglimpyo sa balay ug pagbanding sa pamilya. Ay nako, busy yarn. Sa kadaghan sa mga panghitabo, unsa kaha ang love nga angay para nako. Ang siksik, sarap ug sulit nga San Marino corn tuna. Pag-abli pa lang sa lata, puno sa unod, makita gyud nga gamay ra kaayo ang mantika kumpara sa brand X, flakes in oil. Ug ang lami, lamig tuna sarap. Di ba? Sulit na sulit para nako. Pwede ba dalabisan kanusa, bisan asa, basta na ay kanon og San Marino corn tuna, busog dayon ko. Busa kong canned tuna ang hisgutan. At tuna sa love nga angay nimo, ang San Marino corn tuna. Switch to San Marino, the love you deserve. Mapalit sa mga leading groceries nationwide.